اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب البشير الشفيع النذير، الذي أخبر عن ربه الكريم بأن لله في كل نفس 100,000 فرج قريب، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا، وتكون لنا فرجا وفرحا وسرورا. اللهم بحق محمد الذي هديت به الناس، وجلوت به الأغلاس، وبحق عمر القطاس، وما حواه كتاب القرطاس، أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد القائم بالحق بين الناس، وأن تنزل بأعدائنا كل بأس، وتقطع منهم كل رأس، وتنزلهم منزلة القائد لا مساس، ولا تخلفهم بعد الهلاك والإفلاس والبعد والطرد والإبلاس. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تهب لنا بها أكمل المراد وفوق المراد في دار الدنيا ودار المعاد، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عدد ما علمت، وزنة ما علمت، وملء ما علمت. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك، وعينه من جمالك، فأصبح فرحا مؤيدا منصورا، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Para pamirsa, para mitra pengajian Banyu Gireon yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khususnya para ulama, para masyayikh, para kiai, para asatidz, para tokoh, para sepuh. Langkong dhimèn ngambil lebih barokah serta lebih manfaatnya kegiatan rutin kita pengajian Banyu Gireon. Mari kita bersama ngatorraghi ghânjhârân Fatihah. Kita haturkan kehariban Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng sadhâjâ keluarga-keluarga, sareng sahabat-sahabat beliau, raji-rajièpon, pottra-pottra turunanèpon, keluarga dhâlemèpon, para tabi'in bân tabi'it tabi'in, para nabi, para utusan, para wali, para imam-imam mujtahidin, para ulama, para sufiyah, pengarang-pengarang ilmu-ilmu syar'iyah, ghuru-ghuru bhâdhân Ghustè bân ghuru-ghuru di attas aghi', bângaseppo, bângaseppo lakè' maupun binè'. La-bhâlâ, tatangghâ, bhângsa, jamaah. Ca-kanca, kenalan-kenalan, morèd-morèd, santrè-santrè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè bhâi bhâghus, ya, bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè tatolong, orèng sè bhânto, bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Ngatorè ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè ghâbây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè tatolong, orèng sè bhânto dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sè ngatorè ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bân sadhâjâ ommat Islam lakè' maupun binè'. Khususnya pamirsa pangajiân Banyu Giri On sè ampon la tinggal dhunnya. Ma'al matar, sadhâjâna èsapora dhusana. Betara bân bâlâkka kobhurrâ. Salamet dâri sèksana Allah. Dhâddhi ahli sowarghâ sè tèngghi. Ollè ridhâna Allah. Ollè kalambhâna Allah. Ollè bellas kasih sayangèpon Allah. Ma'al matar kèngènga syafa'at Rasulillah, syafa'at para ulama, syafa'at para auliya, syafa'at para syuhada, syafa'at para sholihin, syafa'at para ghuru. Syafa'at bângaseppo. Bân malantar kalabân kèngènga barokah-barokahèpon sè kasebbhut. Ma'al matar bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sareng ana'-ana' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Keluarga-keluarga bhâdhân kaulâ sadhâjâ, santrè-santrè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, jamaah-jamaah bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè ngatorè ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè ghâbây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Ma'al matar sadhâjâna senantiasa mendapatkan keridhaan, pengampunan, kalambhâ'ân sareng bellas kasih sayangèpon Allah. Ma'al matar kèngènga pertolongan, perlindungan, bimbingan, ma'unah, inayah, kifayah, ri'ayah, wiqayah, himayahèpon Allah. Ma'al matar kèngèng tambahan taufik sareng hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, lan-jhâlân pètodhun Allah. Ma'al matar kèngèng barokah, barokahèpon pangajiân, barokah kabhâghusân. Barokahna du'a-du'a bhâghus ommat Islam, barokahna para ulama, barokahna para auliya, barokahna para syuhada, barokahna para sholihin, barokahna para ghuru, barokahna bângaseppo. Matar bhâreng tamba barokah omor, barokah èlmona, barokah artana, barokah rejekkèna, barokah abâ'na, barokah na' potona, barokah kalowarghana, barokah santrè-santrèna, barokah jama'ana, barokah jam'iyana. Ma'al matar kèng tambahan taufik sareng hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi lan-jhâlânèpon pètodhun Allah. Èparèng kajembhârân-kajembhârân, kakombhira'an-kakombhira'an, kabhungaan-kabhungaan, kabahagiya'an-kabahagiya'an dhunnya akhèrat. Èjhâuwaghi dâri kasossa'an-kasossa'an, kasompekan-kasompekan, kaserbegghân-kaserbegghân, kasalakkowan-kasalakkowan. Mal-madhâr pangkat majâr otang kalabân ghâmpang, èparèng ta' bhuto kaangghuy otang, madhurâ majârân potang-potang, moghâ-moghâ èparèng jembhâr rejhekkèna ollè rejhekkè sè halal sè barokah. Èparèng husnul khatimah. Èparèng lanjhâng omor. Mataat ka Allah bân dâ' ka Nabbhina Allah. Lanjhâng omor è dâlem menjunjung tinggi aghâmana Allah. Èparèng sehat, bârâs, salamet. Aman dâri cocobân, dâri musibah, dâri bâlâi, dâri bencana, dâri malapetaka. Salamet dâri fitnah-fitnah. Salamet dâri kadhâliman orèng sè dhâlim, dâri dengkina orèng sè dengki, cellep orèng sè cellep, nyala sè la nyala, aghânggu orèng sè aghânggu. Salamet dâri kakafiran, kafasikan, kafakiran, kamèskènan. Salamet dâri ghâlina atè, kotor atè. Petteng atè, kerrèng atè, ghering atè, loppana atè, matèna atè. Èparèng kowat iman, kowat Islam. Bisa memperjuangkan aghâmana Allah. Dhi-ngodhi'âna lampana Rasulullah. Terrossaghi perjuanganna para ulama. Perjuanganna para aulia, perjuanganna para syuhada. Perjuanganna para solihin. Perjuanganna para akur, perjuanganna bângseppo. Dhâddhi jhâlân, dhâddhi parantara, dhâddhi sabâb èpon kowat Islam bân ommat Islam. Jhâjhâna Islam bân ommat Islam. Mennang Islam bân ommat Islam. Al-Madhar tambâna èlmo sè bânnya', èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Tekka hajat kalabân ghâmpang, tercapai cita-citana. Èparèng sukses usahana. Èparèng terkabul parnyo'onan-parnyo'onanna. Ala hadhihi niyat. Ala kulli niyatin shalihat. Wa ala niyatil qabul. Wa tamami kulli su'ul. Wa naili kulli ma'mul. Bi haqqi Sayyidina Taha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Kita banyak bersyukur ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atas sadhâjâ kenikmatan-kenikmatan, khususnya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat sempat. Sabâb kalabân kaimanan, orèng panèka èokor tingkatanèpon neng è sowarghâ. Makana tingkatan neng è sowarghâ ka'dinto, sahabat nèka palèng tèngghi kalabân sabâb imanna sè palèng tèngghi. Para tabi'in kènto amal sè lebbi maju. Kemudian marèna tabi'in bân tabi'it tabi'in kènto èlmo nèka sè palèng maju. Terros sampè' ka samangkèn panèka, kabudhuwân sè lebbi maju. Dhâbuèpon As-Sayyid Ahmad Al-Attas, "Inna as-sahabata aktsaru imanan, wat tabi'ina aktsaru a'malan." "Wa man ba'dahum aktsaru 'uluman, wa man ba'dahum aktsaru jahlan." Sahabat rèya sè palèng bânnya'an, sè palèng maksimal è dhâlem masalah kaimanan. Kadhâddhiyân tabi'in arèya kala kaimanan dâ' ka sahabat. Kèng amal bânnya'. Lebbi bânnya' amal di masa tabi'in. Marèna tabi'in ka'dinto nèka lebbi bânnya' èlmona ètèmbhâng bân amalla. Pangamalan sakonè', èlmo bânnya'. Terros jhâ' dâ' budi, jhâ' dâ' budi. Imanna sakonè', amalla sakonè', èlmona sakonè', sè bânnya' budhun. Mangkèn panèka ampon adâpa' dâ' ka zaman kabudhuwân. Èlmona sakonè', amalla sakonè', imanna sakonè'. Budhu bânnya'. Sampè'-sampè' orèng Islam dhibi' bânnya' ta' onèng ka Islam. Napa polè orèng ta' Islam? Sampè'-sampè' ka pimpinna bhâi dhâng-kadhâng korang onèng ka Islam. Sehingga è dhâlem bertindak, panèka lako teppa' ka sè lopot. Bânnè ghun teppa' malolo, tapè teppa' ka sè lopot. Berjuang, berjuang, ngamoso orèng Islam. Berjuang, berjuang, melemahkan Islam, melemahkan umat Islam. Akanca-akanca lopot. Sè èkakanca orèng kafir. Orèng penjajah-penjajah. Sè èkamoso orèng Islam. Anèka sangat berbahaya manabi teppa' dhâddhi pimpinan. Dhâddhi pimpinan ta' onèng ka Islam. Kalèro akanca. Kalèro è dhâlem amoso. Sè èkamoso orèng Islam, sè èkanca jhâ' orèng kafir. Sè èkasennengngè orèng kafir, sè èkabâji'i orèng Islam. Pas panèka dhâddhi pimpinan, nèka bisa ngèrèmmaghi kakowadhânna kaangghuy ngamoso Islam, kaangghuy memperkuat orèng kafir, memperkuat para penjajah. Ngèrèmmaghina penjajah. Abhâreng bân penjajah, ghi' dhâddhi penjajah. Ngèrèmmaghina tentara, kaangghuy adukung Israel, kaangghuy adukung Amerika, kaangghuy ngamoso Palestina. Ini kan pas dhâddhi penjajah sakalèan. Sala ka dhâng-ondhâng naghârâ, sala ka dhâng-ondhâng Allah. Nèka akibat imanna tadâ', amalla sakonè', èlmona sakonè', budhu bânnya'. Pas ta' onèng, ka'emma sè moso, ka'emma sè kanca. Di mana kawan, di mana lawan, nèka pas ta' tao. Pasal Alamadar saos moso-moso Islam bân pembantu-pembantuèpon panèka dhuli ancor kabbhi. Islam bân umat Islam malon mandhâr terros èparèngana kajhâjâ'ân, kakowadhân, kemenangan-kemenangan. Imanèpon para sahabat panèka èghâmbhârrâghi akadhi ghunong-ghunong sè kowat, sè menjulang. Sehingga walaupun sahabat panèka teppa'an ta' molar, teppa'an kasokan, aghellâ', teppa'an pèrak, anèka tettep imannya panèka nancep è dhâlem pangghâliyânèpon, ta' obahnya bagaikan ghunong-ghunong sè berdiri kokoh kuat. Imam An-Nakha'i panèka èparèksanè. Sahabat-sahabat Rasulullah panèka bâ' bâdâ'â ghâjâ'ân, bâ' bâdâ'â kasokan, nèng. Bâ' èngghi, biyasa kasokan. Coma iman è dhâlem atèna panèka padâ bân ghunong-ghunong sè kokoh kuat. Wal imanu fi qulubihim mitslul jibalir rawasi. Nèka kaimananèpon para sahabat. Ketika orèng-orèng musyrik entar dâ' ka Sayyidina Abu Bakar, "Nèka kancana sampèyan, Muhammad kassa'." Ngako ajhâlân malem ka Baitul Maqdis. Mangkat malem, dâteng malem. Sampèyan napa laghi parcajâ, Abu Bakar? Masa Kanjeng Nabi Muhammad madhâbu nga' ghânèka? Sè èkowa tarèng èngghi, dâ' remma sampèyan? Mon jhâ' la adhâbu, laqad sadaqa. Ya berarti bhender. Ta' kèra cowang, ta' kèra lècèk. Bânnè tibâna pembohong. Inni la usaddiquhu bi ab'ada min dzalika bi khabaris sama'i ghadwahu wa rawahahu. Falidzalika summiya siddiqa. Kaulâ parcajâ, jangankan ghun parjhâlânan nga' ghânèka lebbi jhâu polè. Ètèmbhâng bân parjhâlânan ghânèka. Sampè' ngaollè kalabân kabhâr-kabhâr kabâdâ'ân langngè' pagi sorè, kaulâ pagghun parcajâ mon jhâ' lakaran Kanjeng Nabi Muhammad sè madhâbu. Parcajâ ghâllu kaulâ, napa polè ghun saghânèka, jhâuwân bân ghânèka, parcajâ kaulâ. Maka antarana èpangoladhin langsung atau ta' èpangoladhin langsung, nèka tadâ' bhidhâ. Onèng langsung dâ' ka parjhâlânanèpon Kanjeng Nabi, misalnya langsung èpangoladhin. È bâktona Kanjeng Nabi panèka bu-dhâbuwân bân Allah, misalnya. Èpangoladhin langsung è bâktona Kanjeng Nabi ka'dinto beranjangsana dâ' ka sowarghâ è bâktona Isra Mi'raj, misalèpon. Otabâ ta' èpangoladhin, nèka tadâ' bhidhâna bagi sahabat. Sehingga Sayyidina Ali karramallahu wajhah panèka madhâbu, "Lau kusyifal ghita'u mazdadtu yaqinan." Takalè èbukka' lèng-alèng, èbukka' totop sè ngalèngè dâ' ka panglèyatan sèngko' bân sè ngalèngè dâ' ka pangèdingan sèngko', Jârèya pas èbukka' ompamana, sehingga sèngko' bisa ngabâs langsung, ngèdingngaghi langsung. Engko' ta' kèra tamba keyakinan. Padâ keyakinan sèngko' antarana engko' ngabâs langsung bân ngèding langsung, ètèmbhâng bân ta' ngabâs bân ta' ngèdingngaghi. Nèka dhâbuna Sayyidina Ali karramallahu wajhah dalam kitab Risalatul Mu'awan, halaman 21. Kalabân sabâb keimananèpon para sahabat, maka sahabat ka'dinto ta' andi' tako' matè. Ta' tako' matè, poko'na matè syahid. Justru nabâng matè syahid. Sabâb kayakinanna. Mon ta' yakin, èngghi ta' kèra katatak, bhunten. Ta' kèra tatak kaangghuy ngadhebbhi orèng-orèng kafir. Nah, kita panèka jhâ' sè pas bâdâ perrang, ghi' tako'. Karena imannya lagi bellun akadhi sahabat. Karena ka'dinto maka kita parlo kaangghuy selalu merefresh dâ' ka keimanan kita dengan banyak membacakan la ilaha illallah, tafakkur dan tadabbur. Kèr-mèkkèr dâ' ka kakowasaanèpon Allah, kèr-mèkkèr dâ' ka essèna Al-Qur'an, bân pakenceng hadir dâ' ka majelis-majelis èlmo. Nèka sè bisa nambâi kaimanan. Manabi ampon la kowat kaimananèpon, maka ta' bhâkal mudah tertipu dan terbujuk dengan godaan setan dan iblis. Yajibu 'alal insani tajdidul iman, wajib kita panèka merefresh, menyegarkan kaimanan, nyar-nganyarèn kaimanan. Kalabân maos la ilaha illallah, jhughân wa yahsulu dzalika bit tafakkuri wat tadabburi fil qiraah. Untuk merefresh keimanan, maseggher keimanan, panèka bisa didapatkan kalabân cara tafakkur, ghâr-mèkkèr kakowasaanèpon Allah. Ghâr-mèkkèr indahnya makhluk sè aropa'aghi perwujudan dari kakowasaanèpon Allah. Ngen-ngangen tentang artèna Al-Qur'an. Ngen-ngangen artèna ayat-ayat Al-Qur'an, tafsir-tafsir Al-Qur'an, ka'dinto akan menambahkan seger keimanan. Sakènto jhughân wa huduri majlisil ilmi. Bân ngadirin dâ' ka majlis-majlis èlmo. Noro' pangajiân ka'dinto bagian daripada arefresh keimanan, maseggher keimanan, makowat keimanan. Apangajiân panèka nambâi keimanan. Fabidzalika yazidul imanu syai'an fa syai'an. Kalabân cara tafakkur, tadabbur, bân noro' pangajiân, iman akan bertambah sedikit demi sedikit. Hatta yabyadda fa yahsulu lahul yaqin, fala yaghurruhu syaitan. Sampai akhirnya kokoh kuat keimanan panèka, sehingga mendapatkan keyakinan yang kokoh, sehingga tidak bisa dibujuk oleh rayuan-rayuan gombalè setan terkutuk. Ketika ampon la andi' keyakinan, ta' mudah tertipu dengan setan. Setan panèka manabi bâdâ orèng mau berjuang, ko' tako'en bân setan, "Adhu, sè ngabâ matè." Sènga' wa' ghi' bâdâ. Binèna bâ'na dâremma binèna jârèya. Binèna bâ'na ghi' ngodâ. Wa' ghi' bâdâ ana'na bâ'na, ana'na bâ'na bânnya'. Wa' bâ'na ghi' andi' pèssè jâ bânnya'an pèssèna bâ'na jâ. Ompama matè dâremma bâ'na jâ. Sèngghâ kalabân bhuju'an èpon sètan panèka, orèng panèka ampon la ta' tertarik polè kaangghuy matè di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' kenceng matè di jalan Allah. Padahal, mon orèng panèka matè di jalan Allah, panèka matè syahid. Bân syahid panèka palèng semma'an dâ' ka sowarghâ. Palèng ghâmpang maso' sowarghâ lèbât nèng syahid. Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kaangghuy merrangè orèng-orèng kafir. Bân Allah Ta'ala nèka memberikan hadiah, ghânjhârân, bâlessan sè palèng rajâ kèya, sè palèng semma' ka sowarghâ èngghi panèka orèng sè berperang fi sabilillah. "Wa qatilul musyrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffah." Merrangna bâ'na kabbhi dâ' ka orèng-orèng kafir secara keseluruhan. Kaffatan ay jami'an. "Kama yuqatilunakum kaffatan." Sebagaimana merrangè bâ'na kabbhi orèng-orèng kafir jârèya secara keseluruhan. Orèng-orèng Yahudi panèka bânnè matè'ana bala tentara malolo. Orèng-orèng Palestina panèka orèng-orèng sipil, kèya patè'èn malolo. Mon ghi' bisa matè'èn, pagghun matè'èn. Ta' ghun matè'èn orèng-orèng sè aperrang, ta' aperrang, neng-neng pagghun èpatè'èn. Jârèya kan orèng Yahudi panèka yuqatilunakum kaffah. Jhât matè'èna bâ'na kabbhi kalabân secara keseluruhan. Bânnè ghun matè'èna ghi-sabâghi. Maka pola ta' sakonè', bhunten. Orèng-orèng Palestina panèka sè èpatè'èn bân orèng-orèng Yahudi, orèng-orèng Zionis Israel sareng Amerika. Maka bân Allah Ta'ala soro perrangè. Jhâ' buru, labân. "Qatilul ladzina la yu'minuna billah." Merrangna bâ'na kabbhi dâ' ka orèng-orèng sè ta' iman dâ' ka Allah Ta'ala. "Wa qatilul musyrikina kaffah, kama yuqatilunakum kaffah, wa'lamu annallaha ma'al muttaqin." Taowa bâ'na kabbhi, yakin bâ'na kabbhi jhâ' Allah Ta'ala rèya bhâkal nolongè dâ' ka orèng sè bertakwa dâ' ka Allah Ta'ala. Partolonganna Allah abhâreng bân orèng-orèng sè tako' dâ' ka Allah. Anèka Allah Ta'ala men-stressing ommat Islam nèka kaangghuy bângal ngadhebbhi moso, ngadhebbhi orèng-orèng kafir. "Wa in kathurat jumu'uhum," walaupun bânnya' sekalipun orèng-orèng kafir nèka bânnya', kita sedikit, jhâ' tako'. "Faman yansurhullahu la yughlabu." Mon orèng la ollè partolongan Allah Ta'ala, ta' kèra kala. Ta' kèra kala. Jhâ' ngambuwâghi bânnya', jhâ' ngambuwâghi sanjhâta, jhâ' ngambuwâghi strategi. Pabângal bhâi pon. Sokkor manabi jhâ' lakar andi' sanjhâta, andi' strategi. Yakinkan dâ' ka ajunanèpon Allah. Yakin ka Allah Ta'ala, jhâ' Allah Ta'ala bhâkal nolongè orèng-orèng sè tako', orèng-orèng sè aperrang-perrang jârèya. Ètolongè bân Allah. Pokok aperrang karena Allah, maka orèng panèka ta' akan terkalahkan. "Faman yansurhullahu la yughlab." Mon orèng nèka ampon la ètolongè sareng Allah, ta' kèra bisa kala. "Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Perrang rèya èwâjibhâghi ka bâ'na kabbhi. Èfarduwâghi ka bâ'na kabbhi, merrangè orèng kafir. Walaupun perrang rèya ta' lebur mongghu ka pangghâlina bâ'na kabbhi, ka atèna bâ'na kabbhi. Ta' èkasennengngè secara tabi'at perrang nèka. Tapè, "Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum." Sakala perrang jârèya la ta' èkasennengngè bân bâ'na, tapè jârèya lebbi bhâghus ka bâ'na. Bârâng-bârâng sè ta' èkasennengngè akadhi perrang bân laènna, dhâng-kadhâng jârèya dhâddhi kabhâghusân. Mon dhâddhi kabhâghusân, ya ta' osa ko'-tako'. Pagghun pakenceng. Alako sakala ta' nyaman ka atè, ta' nyaman ka tabi'at. Mon la parèntana Allah Ta'ala, lakonè. Nèka ta' mustahil satu saat. Neng Indonesia panèka lebbi-lebbi pamarènta panèka pas la mahèlap. Pakon bertindak. Pakon rèm-ngèrèmmaghi bala tentara, misalnya. Kalabân tanpa perhitungan, nèka bisa dhâddhi fatal, nèka. Dhâddhi korbannya dhâggi'ân penduduk-penduduk, rakyat-rakyat Indonesia panèka. Namong kita panèka jhâ' sampè' sala è dhâlem akanca, jhâ' sala è dhâlem nyarè moso. Jhâ' nyarè moso orèng Islam, jhâ' nyarè kanca rèng kafir. Rèng kafir nèka sè moso, rèng Islam nèka sè kanca. Dhâggi' ghun bângal-bângal malolo. Tapè kalèro è dhâlem nyarè kanca, kalèro è dhâlem nyarè moso. Nèka fatal, dhunnya akhèrat rogi, dhunnya akhèrat calaka'. "Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum." Bisa bhâi apa sè èkalèburi bân bâ'na jârèya, jâ justru lebbi jhubâ' ka bâ'na kabbhi. Nyamanan neng-neng, tapè dhâddhi kajhubâ'ân. Nyamanan ta' ro'-noro', nyamanan netral. Bâdâ orèng berjuang, ta' noro' berjuang, netral aja. Nah, ghânèka lebbi jhubâ'. "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allah sè tao. Bâ'na kabbhi ta' tao, ya. "Infiru khifafan wa thiqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah." Mangkat, mangkat bâ'na kabbhi. Jadi, mangkat èntara perrang. Khifafan wa thiqalan. È dhâlem kabâdâ'ân ghâmpang atau è dhâlem kabâdâ'ân berrâ', aperrang, mangkat. Mon jhât berrâ', berrâ' ta' berrâ'. Ngodâ atabâ towa, mangkat. Mon la seppo, iyâ mangkat. Infiru khifafan wa thiqalan. Ghâmpang atau berrâ'. Ngodâ atau la towa. Syababan wa syuyukhan. Pemuda atau la towa. Nasyatan wa ghairu nasyatin. Semangat atau ta' semangat, mangkat. Rukbanan wa musyatan. Andi' katompa'an, ta' andi' katompa'an, mangkat. Mon la èsoro aperrang, mangkat. Andi' katompa'an atau ajhâlân soko. Fuqara'a aw aghniya'a, orèng fakir, orèng soghi, mangkat. Biyasana mon urusan panèka, biyasana orèng soghi sè lebbi berrâ'. Kèr-pèkkèran ka pèssèna jhâ' bânnya'. Qalilil iyali wa ghairu qalilin. Bânnya' kaluwargana, bânnya' ana'na, bânnya' kompoyya, bânnya' binèna, mangkat. Mangkat. Andi' sanjhâta, ta' andi' sanjhâta, mangkat. Khifafan minas silah wa thiqalan minhu. Sè kaangghuy sanjhâta seadanya, mangkat. Apa polè la kala bânnya' sanjhâtana? Asihha wa mardha. Sehat, ghering, mangkat. Mon la dâpa' ka urusan perrang nè. Ya, tantona kita nèka persiapan sejak jauh-jauh sebelumnya. Akadhiyâ Iran panèka. Sè bisa mennang ka orèng Israel, mennang ka Amerika, èngghi polana cè' siap-siap jauh sebelumnya. Bi' Allah Ta'ala la karana èpakon kaangghuy persiapan, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khail. Turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum, wa akharina min dunihim la ta'lamunahum, Allahu ya'lamuhum." Persiapkan kakowadhânna bâ'na kabbhi jârèya. È dâlem ngadhebbhi orèng-orèng kafir. Sesuai kalabân kamampuanna bâ'na kabbhi. Ghân dimma kemampuan mempersiapkan diri, mempersiapkan persenjataan, mempersiapkan strategi. Kalabân latihan-latihan bân samacem. Termasuk wa min ribatil khail, bân kuda-kuda yang ditambatkan. Artèna, kendaraanna, transportasina, persiapkan untuk perjuangan di dalam menjaga dan melindungi, membela agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah." Bân akorbhâna bâ'na kabbhi è dâlem perjuangan menjunjung tinggi agama Allah, berkorban, korbankan harta kekayaannya, korbankan jiwa raganya. Dhâddhi mangkat dengan mengorbankan harta kekayaannya, jiwanya, raganya, korbankan demi menjunjung tinggi agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi' Allah Ta'ala bhunten ta' kèra disia-siakan. Bi' Allah Ta'ala nèka bhâkal èberri'in sowarghâ, èbelli bân Allah Ta'ala. Èbâjârin bân Allah Ta'ala, bhunten ta' gratis. "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. Wa'dan 'alaihi haqqan fit Taurati wal Injili wal Qur'an." Allah Ta'ala rè mellè dâ' ka rèng-orèng mukmin sè berjuang jârèya, sè mengorbankan hartanya, jiwanya, èbelli bân Allah Ta'ala, èbelli kalabân apa? Bi anna lahumul jannah, èbelli kalabân sowarghâ. Èbelli kalabân sowarghâ, ta' ghung-nangghung. Bânnè ghun kalabân pèssè, bânnè ghun kalabân kakaja'an-kakaja'an dhunnya, tapè èbelli kalabân sowarghâ. Orèng-orèng mukmin sè suka berjuang di jalan Allah, berperang, bisa matè'è orèng-orèng kafir, sampè' di-budina èpatè'è dhibi'. Jârèya sè bhâkal èjhânjhiin bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sorga. Jhânjhi jârèya bânnè ghun neng è dâlem Al-Qur'an, tapè fit Taurati wal Injil wal Qur'an. Èjhânjhiyaghi molaè dâri keterangan kitab Taurat, kitab Injil, kitab Al-Qur'an. La èkabâlâ. La yastawil qa'iduna minal mu'minina ghairu ulid darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Faddalallahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'alal qa'idina darajah. Wa kullan wa'adallahu al-husna. Wa faddalallahu al-mujahidina 'alal qa'idina ajran 'azima. Ta' padâ jâ' orèng mukmin jârèya. Sè aperrang bân sè ta' aperrang. Kecuali kèng ta' aperrang polana kèng apaan darurat. Uzur. Ta' apa-apa. Orèng-orèng sè aperrang fi sabilillah, mengorbankan harta kekayaannya dan jiwa raganya bân Allah Ta'ala. Diunggulkan atas orèng-orèng sè ta' berjuang kalabân artana bân jiwa ragana, èongghâ'aghi pan-bârâmpan dârâjhât. Mon tèngkana bân Allah Ta'ala, mon orèng ta' aperrang kèng karana uzur, pagghun èberri' ghânjhârân kèya. Coma orèng sè tetep berjuang aperrang, nèka bân Allah Ta'ala bhâkal èberri' kalebbihan-kalebbihan. Faddalallahu wa faddalallahul mujahidina 'alal qa'idina ajran 'azima. Allah Ta'ala èberri' kalebbihan orèng-orèng sè berjuang jârèya, tèmbhâng bân orèng sè ju'-toju', kalabân èberri' ghânjhârân sè agung, darajatim minhu wa maghfiratan wa rahmah. Èberri' dârâjhât sè bânnya' bân èberri' pangampunan bân Allah Ta'ala ollè rahmattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Eh, orèng-orèng sè iman, mara bân sèngko' bân kabbhi rèya èbâlâ'âna dhâghângan sè bisa nyalamettaghi dâri naraka, nyalamettaghi dâri sèksa sè nyakè'è, iyâ rèya kalabân adhâghâng iman ka Allah, iman ka Rasulullah, aperrang fi sabilillah, mengorbankan hartanya, mengorbankan jiwa raganya. Jârèya sè lebbi bhâghus mongghu dâ' bâ'na kabbhi mon bâ'na rèya tao. Yaghfir lakum dzunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtihal anhar. Allah Ta'ala bhâkal ngapora dâ' ka dhusa-dhusana bâ'na kabbhi, bân èpaso'aghi dâ' ka sowarghâ-sowarghâ sè sangat indah, mengalir di bawahnya aliran-aliran sungai sè beraneka macam sungai. Wa masakina thayyibatan fi jannati adn. Dan banyak tempat-tempat peristirahatan, tempat-tempat perlindungan sè bhâghus-bhâghus neng è sowarghâ Adn. Dzalikal fawzul azim. Jârèya kaontongan sè agung. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng-orèng akadhiyâ para sahabat-sahabat dhimèn. Panèka ka'-berka' sè entara perrang nèka. Sè terro dhuli dâpa' dâ' ka medan tempur, karna terro matè syahid atau menang, menang atau matè syahid. Kaum muslimin dhimèn panèka sè kabhuru mon urusan perrang. Mon sè laèn ta' kabhuru, bhunten. Tadâ' sè èkabhuruin kecuali è dâlem urusan perrang menuju sowarghâ. Nèka tergesa-gesa la kèra, kesusu la kèra. Nèka para sahabat-sahabat, orèng-orèng dhimèn. Karena paham jhâ' matè syahid di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka jhâlân sè palèng ceppet menuju surga. Tadâ' jhâlân sè lebbi ceppet menuju surga ètèmbhâng bân melalui matè syahid. Nèka sè palèng ceppet madâpa' dâ' ka sowarghâ. Asra'ut turuqi ilaiha, sè palèng ceppeddhâ jhâlân menuju sowarghâ, èngghi panèka matè syahid. Lidzalika kanu yuqatiluna qitalal harisina 'alal istishhad. Ba'da an yastawfu badla arwahihim wa dima'ihim wa katsratin min arwahil a'da'i wa dima'ihim. Karena orèng-orèng terdahulu panèka aperrang dengan semangat Karena terrona dâ' ka matè syahid. Saamponna mereka panèka mengerahkan, mengorbankan jiwa dan raganya, dârâna, kalabân bânnya' matè'èn orèng-orèng kafir moso, maghili dârâna kafir-kafir moso. ومثلهم في ذلك عمير ابن الحمام. Contona panèka Umair bin Humam, bin Humam, Ibnul Humam. Nèka kalowar èntara perrang Badar. Ampon la siap nyambi beberapa korma kaangghuy èkakan. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka madhâbu. Sè dhâlem dhâbuna panèka adorong orèng kaangghuy perrang. Pas Rasulullah panèka aberri' kabhâr tentang kemenangan bagi orèng sè matè syahid. Dhâddhi orèng matè syahid nèka mennang. Mangkana orèng Islam nèka tadâ' kalana, pagghun mennang. Mon jhâ' la perrang fi sabilillah, ikhlas karena Allah Ta'ala, pagghun mennang. Sabâb napa? Sabâb aperrang sampè' matè. Mon ta' sampè' mennang, sampè' matè. Matè nèka jhughân kemenangan. Matè panèka jhughân tojjhuwân. Matè nèka jhughân kemenangan. Karena ka'dinto, maka langsung saos Sayyidina Umair, yang pola ta' tahan, sè terro dhuli dâpa' ka sowarghâ. Maka korma-korman ka'issa' sè pangara èdhâ'âr ka'issa' langsung èbuwâng panèka. "Ah, engko' ma' ghi' mèkkèrana korma bilâ rèya? Sè ghi' marè mangakan korma. Ella, ta' osa akakan polè korma jârèya, mangkat entar perrang bilâ. Malè dhuli dâpa' ka." Sabâb tadâ' jarak è antara sèngko' bân maso' sowarghâ rèya, kecuali engko' arèya matè syahid. Mon la matè syahid, sowarghâ la. Mangkat. Masya Allah. Èbuwâng kormana panèka. Tako' mè' terlambat maso' sowarghâ. بيني وبين أن أدخل الجنة، ما بيني وبين أن أدخل الجنة إلا أن يقتلني هؤلاء. Mon engko' la èpatè'è bân orèng kafir jârèya, engko' la ghun dâpa' ka sowarghâ, pas. Langsung dâpa' ka sowarghâ. والله إنها لطويلة. Mon sèngko' rè ghi' ngakana korma bân samacem, rè ghi' mèkkèrana korma ghi' abit nyamana. Ta' dhuli dâpa' ka sowarghâ. Padahal kormana nèka ghun ta' dâpa' tello', palèng bânnya' tello'. Kèng ta' dâpa', لم تكن تزيد على ثلاث, ta' kèra lebbi dâri tello'. Maka pas واتجه إلى الميدان يقتحمه مقاتلا. Pas mangkat entar ka medan tempur, langsung sambi mendendangkan lagu, رغدا إلى الله بغير زاد إلا التقى وعمل المعاد، والصبر في الله على الجهاد، وكل زاد عرضة النفاد، غير التقى والبر والرشاد. Nèka syi'ir. Syi'ir Umair ibn al-Humam. Buru, berka', entar dâ' ka medan tempur tanpa bekal. Ta' osa bekal-bekal ko apa, mon la entara perrang. Berbekal tako' ka Allah bân amal kabhâghusân, amal akhirat. Cokop. Makanya apa polè, jhâ' ghi' kèr-pèkkèran sango ini itu. Berangkat. Cokop nyango takwa. Cokop nyango amal akhirat. Nèka ca'èpon Umair ibnul Humam. إلا التقى وعمل المعاد. والصبر في الله على الجهاد. Bân jhughân membekali diri kalabân sabbhâr è dhâlem ajihad fi sabilillah. Sabbhâr ajihad fi sabilillah artèna Loka, matè. Iyâ, tarèma. Sabbhâr. Jhâ' sampè' buru, jhâ' sampè' mundur. Wa kullu zadin urdatun nafadi. Mon bekal-bekal sè laèn dhiyâ, iyâ pagghun ghân tadâ'. Tapè mon bekal katako'an ka Allah, bekal amal akhirat, bekal kasabbhârân è dâlem perrang, arèya ta' ghellem dâ' tadâ', enjâ'. Mon ghun bekal-bekal sè laèn, sango-sango sè laèn, arèya bhâkal tadâ'. Tadâ' sè ta' tadâ' kecuali katakwaan bân amal akhirat bân sabbhâr è dâlem berjuang. Akhirnya panèka terus bertempur sampai akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala ngabhullaghi arepanèpon kaangghuy matè syahid. Alhamdulillah, gugur fi sabilillah. Nèka nyamana buru nabâng dâ' ka sèttong tojjhuwân, èngghi panèka kaangghuy tapangghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' neng è sowarghâ. È dâlem Perang Badar jhughân kaum muslimin panèka aperrang dengan penuh kesungguhan dan banyak pengorbanan. Para sahabat panèka menginginkan kaangghuy atolong dâ' ka aghâma, menguatkan aghâma, bân terro matèya syahid. Di antaranya Sidina Auf, Sidina Auf bin Harits. Acabis dâ' ka ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pas marèksanè, "Ya Rasulullah, ponapa sè adhâddhiyâghi Allah Ta'ala panèka ridho dâ' ka kabulâ-kabulâna? Ponapa ka'dinto?" Nèka sè èparèksanè sareng ajunanèpon Sidina Auf. Maka kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka madhâbu, "Iyâ sè pasanan Allah Ta'ala arè ridho, Allah Ta'ala sè pas kasokan, sè pas ridho, sè pas senneng." Terjun dâ' ka medan tempur kaangghuy malawan moso-mosona Allah, moso-mosona umat Islam tanpa pelindung. Tanpa pelindung. Napa pelindung panèka? Ta' osa ngangghuy baju bessè, kalambhi bessè, kalambhi rai, kalambhi bessè. Ta' osa ngangghuy kalambhi bessè. Atempur jârèya. Maka jârèya pas kasokan Allah Ta'ala arè. Lebur senneng, berarti bânnè terro odi'â polè, jhâ' terro matè syahid berarti jârèya. Maka pasan baju bessina panèka, kalambhi bessina panèka, kalambhi kerrè ca'na rèng Madhurâ. Nèka pas èbukka' nèka. Èbukka'. Kalambhi bessè panèka èbukka', èbuwâng, langsung ngala' peddhângnga, pas berka' menuju medan tempur. Bertempur dengan keberanian yang luar biasa, sampai akhirnya mengabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka harapanèpon Sayyidina Umair, maka pasalan beliau ka'dinto atinggal sebagai syahid fi sabilillah sallallahu alaihi wasallam. Nèka matè neng-enneng pertengahanèpon berkecamuknya perang. Matè syahid dunia akhirat. Para sahabat panèka sanget terro dâ' ka sowarghâ. Ta' tako' matè di jalan Allah, karena terrona ka sowarghâ. Mereka berkorban dengan penuh keikhlasan dan penuh keberanian. Mereka merupakan buah daripada puncak keimanan para sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka, beliau-beliau ka'dinto lebih memilih akhirat daripada dunia. Milih akhirat ètèmbhâng bân dunia. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, umat Islam ka'dinto kodhu iman dâ' kaislaman. Sampè' suka berkorban demi Islam. Tor jhughân kodhu iman dâ' ka orèng Islam. Sehingga kodhu kenceng berkorban demi umat Islam jhughân. Apa sè jhughân sè ècontoaghi sareng para sahabat-sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È dâlem suasana peperangan. Ketika orèng panèka bhuto dâ' ka minuman, ketika bâdâ minuman, kabbhi nèka terro la-ngala kabbhi. La-ngala. Bânnè pas langsung ngènom. Ah, tako' mè' bâdâ sabhârengan sè ghi' ta' ngènom. Bâgi ka sè laèn, bâgi sè laèn. Bâgi ka sè laèn. Sè laèn sè kènè jhughân. Sampè' tello' sahabat nèka atinggal karena la-ngala'an, karena la-ngala. Sanget bhuto dâ' ka ènoman, tapè merasakan jhughân dâ' ka pelka'an rèng laèn. Mon engko' pelka', rèng laèn padâ pelka' kèya. Dinah malè bâgi rèng laèn. Sampai segitunya pengorbanan dan rasa kepedulian umat Islam panèka dâ' ka umat Islam sè laèn. Kepedulianèpon, perhatianèpon, keimananèpon dâ' ka aghâmana. Moghâ-moghâ saos kita panèka andi' pangaimanan dâ' ka aghâma. Ta' kor-sokor dalam bertindak, mon kèra'an ngarogiyaghi dâ' ka aghâma, malar mandhâr ta' èlakona. Malar mandhâr saos tingkah laku kita, sikap kita. Panèka malar mandhâr selalu bisa dhâddhi kajhâjâ'ân, kekuatan, kemenangan dâ' ka Islam bân umat Islam. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah al-qaimi bi huquqillah. Ma daqat illa farrajahallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salat abdin qalat hilatu wa Rasulullah wasilatu anta laha ilaha min kulli karbin azim. مولانا يا مجيب يا حاضر لا يغيب، توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا. اللهم تقبل منا ما عملنا من الصالحات في هذا المجلس، من التعليم والتعلم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث إلى تمسك بكتابك وسنة رسولك والدعاء إلى الهدى وقربك وثوابك. وأوصل ثوابها هادية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة ومغفرة دائمة إلى يوم القيامة إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته والتابعين وتابع التابعين وجميع الأنبياء والمرسلين والأولياء المقربين والأئمة الأربعة المجتهدين والسادات الصوفية المحققين والمفسرين والمحدثين والأصوليين والمناسكين والفقهاء والنحاة والبلغاء والقراء والمؤلفين للكتب الشرعية والمسانيد المعاهد الإسلامية وأساتذتنا وأساتذة أساتذتنا مشايخنا ومشايخ مشايخنا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، فاجعلها فداء لهم من النار، وعتقا لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، وحجابا لهم من النار، وسترا لهم من النار، وفوزا لهم بدخول الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم رياض الجنة ولا تجعلها حفر النيران. اللهم أنزل في قبورهم نورا ورحمة ومغفرة دائمة إلى يوم القيامة. اللهم اجعلهم في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. وقيل لهم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Kita pagi pun dalam setiap pagi, ya, dalam kegiatan frekuensi media dan jam yang sama, insyaallah kalabân idinipun Allah, insyaallah kita tapangghi langsung neng è arè Jumat polè. Jadi mangkèn arè Senin, asar Kemis, Insyaallah, kira-kira 10 arè aghi', insyaallah. Kita malam madhâr saos, ketemukan sareng ajunan Allah neng acara Maha Pesona Jumat Legi, Jumat Manis. Saos, amin, amin, ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, ya rabbal alamin. Amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, ya rabbal alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa barik ala sayyidina Muhammad. Amin, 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 ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin.